Hello, viewers. Apwoyo pi nino matin wadugo dok botwu. Wangeyo ni man ka ma wang oo ma waloko iye lok mapatpat tutwalle lok ma watye ka lokone i cabit eni ma wacako cabit abic lok kom kwan cabit eni wamito neno yo mapatpat ma waromo gine neno peko ma tye kite ma waromo yubone kwede nyo mogo kiromo tirone kwede nyo tam ma wun viewers bene wubibino ka bino kwede me neno kit ma waromo roco kwede lok ka kwan pien waneno result ma mwaka-ni ma otime cabit aryo-ni lutino ma gupoto piny woko completely tye so watye kany ki panelist alwongo Dokta Ceasar Caye ma tye panelist kany apwoyo dokta me joining wan Muzee Kilama apwoyo ki Charles Oto Olak bene tye apwoyo me donyo botwa ki aneno ki Fred Ngom Okwer bene aneno odonyo Fred wapwoyo wajoli me cako lok eni an adwoko kong dong lok bot Dokta Ceasar dok wek opo wiwa ngo ma waloko cabit okare-ni ki kwene ma wamito ngo ma wamito walok cabit eni apwoyo. An apwoyo tutwal Lady Grace me yabo show ki apwoyo panelist weng ma tye kakare yeah. Nino ca waloko lok me kwan ci waweko ma nongo pud tye angaka tutwal ento Wamito dwogo i kom jami lok mogo ma okatti ma mito wanen kun wakatti ki tam ma watwero jwekone kwede. Me acel, Lok okati ni lutino elfu abiro kulu gupoto piny nyo flat ma giweko dong basic education labongo kit qualification mo. Dong dwong pa lutino ni gubedo lutino anyira ma kelo lok ni myero wanen kong gin ango ma gitwero timone. Tam ma ngat acel okati kwede en ni season for break last week en aye ni myero kong gitim identifying needs nyo gitim assessing needs. Lutini gwok nyo nongo gitye ki disability ma gwok nyo was not addressed. Mono jami myero kinen ni ka tye kitiyo ki iye. Ki dong lok ma okatti ma matek en ni ni lupwonye tye ka tic lapwony acel nongo class size tye dit tutwal ma nongo dong lapwony bene ka dire bene peke. Ci dong polle dong en bedo ka loko aloka ki lutino ci dong lok bene ka iloko tutwal iwinyo ki i it tungcel kato ki i it tungcel ma inongo ni lutino pe gitye ka niang pwony maber. Amito dwogo en i kom lok pa ni pol lutino ma opoto dong obedo lutino anyira. Wutim maber eni dong an aa i dul mo ki leb mono pien amito tic ki model models pol dano tiyo ki awec model model ni gino moni ma tye ka timme ni weko wanen peko ka ma tye iye. Abitic ki Swiss cheese model. Wan actually pe wacamo cheese, ento there is Swiss cheese ki making nongo golo golo tye iye. Ci dong it's used as a management model. Ma ka in iwaco ni Swiss cheese, kingeyo ni o Ca okene things stack up nyo golo golo ni girwatte o ci dong people fall through the holes. En aye aneno the situation pa lutino anyira enoni ma gupoto piny-nyi. Cako ki poto piny kono dong lunyodo cwinygi aryo ni aa culu lutino anyira i cukul dong balo cente bala. Dong iweko dong icit ka co dong. Koni waneno ka dong doko high rates of teenage pregnancy ma nongo lutino ma pud tino dong gigamo igi o latin ki latin aye. And ka dong ineno medo kubbe ki kenyo bidoko statistics me maternal mortality ma i Acholi is an estimated ni 358 per 100,000 live births mego ma tye ka to ki nyodo and can see that you know ka dong this disadvantage is stuck like using this cheese model that's where it's going to end. Maternal mortality is just going to go up and it's so high ma compared to the national average of 284 per 100,000 live births. Ma in terms of Millennium and Sustainable Development Goals, Kimilton this one is one of the priority areas ma myero giti iye. You know, in the needs assessment ma wan otimo, bene we put priority in kind of a very medical approach ni ka ultrasound scan tye ci gwok nyo romo dwoko piny ci my experience of being in hospital recently onyuto ni kare we were looking at wrong area. The bottleneck tye en hospital transport. Wek lutino, wek mego gubin gunong yat, there should be adequate transport, which was in the recommendation as well, ki improving ambulance services. How can it be improved? From my experience of going to hospital, I'm under the National Hospital, the Royal London. The way they improve their hospital transport is actually to hire licensed taxis. Ma gipwonyo gi calo ambulance workers. Ma dong kiyubo ni o tin ma myero ni Caesar otim attending outpatient ambulance taxi driver bino wa i dogolana picking me takes me to the Royal London Hospital. Ka atyeko taxi picking me kela gang. So hospital transport, ambulance service, they can merge together. The ambulance service can be improved and swelled by taxi drivers who are trained as ambulance workers. Ma tammi ni myero wami bot roco paco ni watye ki peko. We are going to be having a lot of when things stack up, these kids ending up in just, you know, statistic of maternal mortality. Aneno ka man self solutions which we should keep in the pipeline. Amito miyo kare ki dano mukene bene me donyo me kati ki tam ma gwok nyo kitwero konyo kwede lutino ma gupoto piny-nyi. I know gine Fred was the person who funded us with the statistics. Panga donyo. An apwoyo ba? Yeah. Pwoyo dano ducu. Lutuwa, tin watye ka medde ki wi lok ma nino ca. I ayom i kom the models ma in ikati kwede. Ka ka ma wao iye ni, amito ni awac ni en kit Acholi ca mukene waco ni ka kic otono dong icip dong pe nange. Ka ma wan oa iye macalo Acholi nio ka ma wan otye iye poto pa litino ma gupoto penye ni buro kwona. Buro kwona pien pol dano alip abiro ma gitye ka lok i komgi-ni Uganda. A ma gia ki i kumalo me Uganda-ni miyo bura kwona pien ka in ineno Gulu district tye i kin district ma gupoto piny loyo i Acholi. Gulu District tye ki schools pa gamente ma romo 47. Ka ineno wel litino ma gupoto peny i Gulu District buro kwowa. Nen litino eni litino pa ngagi ma gupoto peny? Litino eni litino ma megwa, litino eni litino ma gia ki i gangi, litino eni pole ma gupoto peny gia ki i i cukul pa gamente. Now eni terowa ni ngo? Wan watye ki structures ducu ma neno lok kom pwonye ki kwan. Watye ki structure pa DEO, watye ki structure pa Inspector of Schools. Uh, ka ma tin an atye ka neno lung tye iye i cawa ni Gulu Public School ma tye i city gin gitye ki macin ka ma girudo iye peny ma kare ducu kimiyo ki litino timo. Schools okene ma gitye i caro gin peke ki gum enoni. Ma nyuto ni kiti ka ginongo apwodane, apwodane ca mukene pe konyo gin. Dong latin poto peny pe tere ni latin ming. Latin poto peny ca mukene pien ni te kare marac en obedo ka wot iye pe omiyo it en kare me yubbe. Oweko litino ma gin gupoto peny-ni Me acel, macalo lunyodo ber wajing cwinygi ni enoni pe agikki me kwo ma megi nyo me kwan ma megi. Ki gum marac i Acholi kinyerio tek in ipoto piny wa cukul ma in ipenye ki iye pe obibedo ki kero me guro wun-nu kacel wun jo mubalo piny-nyi me penyowu ni ngo muweko gin ma kumeno otimme. Kiyub kwene, ci dong watimo ngo? Pien i kitwa me dongo, latin nyako ka oo mwaka apar, aparacel, apararyo, dul kome cako lokke, cak bino latin pong, kit kwo pa latin cako lokke, neno pa latin cako lokke. Ca mukene nongo litino mukene ma gupenye kilac abiro, nongo dong tye mwaka aparabicel, mukene bene aparabiro, mukene aparabic. Ma nyuto ni alokaloka madwong nongo dong otimme i kom latin enoni. Na alokaloka madwong mutimme i kom latin enoni obedo tic pa lupwonye, tic pa cukul, tic pa lunyodo, tic pa wan well wishers mukene me cuko cwiny latin enoni ni pud twere. I cawa ni wan watye ki litino ma lweny obalo kwangi pien kimako kiterogi i lum ento ki gum pa Lacwec gin gudugo. Mukene kwano i caa-ni tye ka timo PhD, mukene tye ka timo masters, mukene otyeko degree ma Tic ki litino ego-ni macalo role model konyo me jingo cwiny litinowa ma gin gupoto piny ni we need to create a forum ka ma wakelo gin iye. Amito ni ami labol acel, tye engineer mo wod lango ma kare ducu tito it dano ni en pe miti donyo i en pe donyo i senior one ni pe ogengo en dugo e professor, dugo e doctor, dugo e master degree holder, dugo e bachelor degree holder. Kodi labol ma kumeno mabeco onongo mito wan okwany. Uh, warwenyo lwot ba. I hope you will be back. Nongo tye ka lok mere maber adada so dong. Yeah. Paul, imito gamone? You're muted. Itye muted. Dong ber? Yes, awinyo dong. Medde. Yeah, yeah. Eh, an abedo peke i gine i laro lok eni me cabit okato-ni angola angola obedo tye. Ci oweko pe atye ki background knowledge ma rom aroma ki wun panelists mukene-ni. Me aryo, um, Jami-ni eni jami ma gang, situation ma gang wan ma woko-ni pe dok wangeyo. tutwal. Kit ma onongo en ladit Rwot okwer dong onongo tye ka lokone ni omiyo an bene atye ka niang jami ango ma kit ma pinye tye kwede paco kunu ma lubo kwan pa lutino. Ento kadi bed kumeno kit macalo en dong lokke pe romo medde kwede pudi gin ma awaco mere ni success pa lutino i cukul tye lubbe cakke wa ki paco ot lunyodo myero obed ki dic i kom lutino myero pe kiminigi kare me bedo free lunyodo obed ka timo supervision me neno ni latin-ni oa ki i cukul otimo homework-ke ki jami mukene ma mitte weng i cukul otimo. Me aryo lupwonye bene ka mogo dok kong cito ka puru kono ngo ni ka dok dwogo ni ka pwony eno ni pe ber liweng lupwonye tye very important combine it ribbe ki lunyodo lunyodo namba acel lupwonye namba aryo jo ni eni myero guti kacelo ka wek ticgi orwatte okel alokaloka ma mitte ni. Ci ka inen ce lupwonye pwonyo maber ki gang kuca parents pe gine pe keto tek me neno ni latin otimo homework-ke ducu pe rwatte so jo aryo-ni pigi tek tutwal i success pa lutino kwan. Dong pe angeyo jo ma gang giromo ngeyone condition me kwan i cukul bene mitte pien ka cukul lutino pe tye ka kwan i condition maber ber mukwongo jami macalo lunch gini mitte. Pe angeyo ka situation ango kit ma gwok nyo lunch mo manonok lutino woto kwede ki gang nyo nining bene lunyodo myero onen eno ni lunch obed tye mo ma giromo kwan kwede pien ka icito mogo bene kit ma an apo kwede con ni mogo bene nongo breakfast peke gang icito i dyeceng bene Lunch mo nongo peke, kwan pe kwane maber ki nen lok kom kit lunch mo whether lunch a ki gang nyo nining latin myero owot ki lunch lunyodo myero onen lok eni matek dong equipment ma i cukul tye nining tye jami books tye mabeco syllabus me cukul tye rom aroma ki pa schools mukene weng pa districts mukene weng. These are some of things ma ka ce ineno tela matir tye, lutela en ma kiyero gi ni ka in dong kiyeri i constituency moni ni myero in MP moni inen ni school ma i constituency ni tye ka tic maber. Pe ibedo ki ngape ko wa malo kuca ma kun nongo pe iketo cwinyi i gin ango ma tye ka time i school i area ni. Ineno so gin eno ni lutela bene gidonyo iye. Me nenone ni cukul tye maber. Pe angeyo ka tye district education board nyo kit panel mo ma gine timo supervision i cukul. Lupwonye bene mito ni supervision obed tye ki woko ma bino neno ticgi. So jamine pol kit ma myero kikel kwan odok maber i lobo. Angeyo atir ni wan actually specifically jami mapol otimme mwaka kombeddi pyerangwen ma kaka tye i mabuc ma kony mo matir ka wawaco ki gen gamente madit-ti pe wabinongo ci myero jo ma paco gutem yogi ducu me lweny i kom peko ma kit eni. Atamo ni gine kange ka ladit ngom okwedo odugu. Ah, Rwot dong odugu dong. Okay. Yeah, awek kumeno. An adugu. Yes. Rwot Ah, omede. ono No, but I'm put I think I'm learning from Rwot. Yeah. Okay, but yes, apoyo. Ah, ono ono amito na med dok adok mukene. Ni ka wa a ki lok me miyo tam ki litino eno ni ma cuko cwinygi wek gunge ni enoni pe agikki, ci nongo tino ka konyo litino enoni. Ah, gin mukene onongo aneno ni pire tek ni wan onen en aye ladit ogudo manok. Schools okene ma litino wa gupenye iye ma gin pe gukato peny maber ni wa lupwonye ma gipwonyo kunu ca mukene question mark tye i komgi pien ba i cawa aryo me kudiko nongo lapwony omeo ba i cawa angwen me kudiko nongo lapwony tye i betting center lupwonye mukene ba i cawa abicel nongo pud tye i poto pud pe obino ka pwony Enoni gin marac tutwal. Onongo nen calo mito kicak timo routine roll calls weki lupwonye ducu ma gin gicito i gang kwan me acel they, they sign in ca ma gin guo and this should be electronic. Kiti ma ka in icito i ot yat laco uh, daktari ma guo uh, gin gi signing electronically. Then ka gin otyeno gitye ka dok gi signing bene electronically. Konyo e teachers mito gutim a lot of supervisory role wek kare ducu ki making sure ni lupwonye tye ka pwony, lupwonye tye i gang kwan. An angeyo ni cente ma gamente miyo macalo UPE fee eni cente ne nok alip abicel ki 750 pa latin acel acel cente enoni tidi tutwal oweko cul tye ma lunyodo kiketo i wigi ni gin gucul pi litino. Pol lunyodo, to be sincere, pol lunyodo pe tye ka culo cul ego-ni. Ento ma cwero cwiny an macalo bene lanyodo, en aye ka inen gang kwan omedo fee mo manok i wi lunyodo pi litino, lunyodo nga daa kit daa mo ma kimito ni kilor cukul-o kiryem wa head teacher-o, lupwonye-ni dong konygi dugo pe-o. Ento in iwek kimed wel kongo oile malo ki en wel cente ma kimedo i wel cukul. Ah, we seem to have lost Fred, Oh yeah. dear, oh dear. But it's made a very valuable point, you know. Mm. The, you know, the particular children, cente ma nongo kimito me kwan pa lutino, ento cente me mato kongo nongo tye. Mm. Mm. Which is, we, we discussed this i program ma wabitimo in the past. I dwan Yeah. mo ma latino oka- okati kwede. Mm. Ni ka ipenyo cente me kwan nongo pe ento cente me mato kongo nongo tye. Those are some of the issues ma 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 tye matek mada. Mm. Mm. Ah, Rwot dugi dong. Ah, Rwot dropping out of. Oh dear. Okay. Put watye on the same topic. Amito ko awinj dong bot mego bene. Mm. Eh, ber an apwoyo tutwal apwoyo dano ducu lok ma wun wutye ka lokone ni lok maber mada lok ma pire tek Ah, an ka aloko mere akelo jami ma yang con ma onongo lunyodo tye giribbe ki lupwonye kacel ci wiya dong owilo ka ci nying gin enoni pien lunyodo bene onongo gitye ki won kom ma meggi Eh, ki lupwonye bene gitye ki headmaster ki deputy ki ngagi. Lunyodo bene tye ki won kom ma meggi ki lalub kore bene tye. Ma i mwaka acel kono gitimo kacokke kiryo wiya dong pe po nying gin eno bene onongo tye i cukul ma giwaco nino nino pa kacokke pa lunyodo ki lupwonye ma lunyodo tye ki kare me lok ki lupwonye ngo ma myero gutim i cukul ki kit ma gin myero gulok gutim ki lutino ma wan pud watye ma an atye gang onongo watye ki ludito lu chairman pa lunyodo i cukul nyinge dong orwenya tima kica nying gin enoni kacokke eno ma gitimo jwi kare ki kare ci oweko lupwonye tye ki kare me winyo bene lok ki bot lunyodo lunyodo bene gitye ki kare me winyo lok pa lupwonye ci gin weng aryo-ni nongo gitye ka cito marom i kom lutino ci pe angeyo ka kombeddi pud tye ka timme gang ma Kilwongo ni system eni Parents, myero Parents kong Teachers ka nane Association. cal ladit rwot Yeah. kong oniangwa ka gin enoni pud tye ka timme i cukul eh, wek wan wange ni jami ma kumeno pud tye ka wot maber i cukul wek gin bene ka lutino otimo peny marac kuman lunyodo eni ma gitye ki won kom ma megi gubed piny i cukul moni cukul weng gulok ni ngo muweko lutino weng opoto piny pien kacokke pe bene kacokke eni pe gicito ma gimato gin mo ba gicito ma wang twolo. Kacokke ma pire tek adada. Pe nino pa lunyodo en me tuku concert nga gini ku. Meno kacokke ma gitimo i mwaka acel ka pe kiryo ci gwok kicel. Kare ducu mwaka weng ci ni cukul tye ka wot maber adada. Giribbe ki lupwonye. Lunyodo ki lupwonye tye acel. Ci pe angeyo ka kombeddi pud tye. Ma lok eni bene ducu myero kicwal calo en ngomo kwe ki dibengi dok gudwok kong gin ma wan tara pa luo watye ka lokone-ni ka jami ma enoni pud tye ka running on. Pien kadi bed walok kuman ci ka pe timme pudi twero tye i cing lunyodo i cukul. Lunyodo aye ocwalo lutinogi i cukul, cukul-li meg pa lunyodo. Myero guket tek, lutino pe romo poto peny dano weng kunu nongo gin moni tye marac. Dok an i kare ma atye paco bene an onongo lated kongo matek tutwal. Lupwonye mogo ka pe obilo gilaci acel pwony pe wek ogud gilaci. Coca dong coc coc mo ma dong in ineno anena keken. En aneno cinge bedo kebe kebe cinge doko matar ma miye kero. Tye watye kitwa tye mapatpat ma ka in igudo gin moni miyi kero nyo miyi teko. Ineno? Ento lumero mukene tye mere ka dong lamero enoni ka onongo kare ma lunyodo gibedo piny gitye wek waneno lapwony nyo pwonyo kilac nyo ticce me mato kongo ci weko lupwonye bene bedo lwor weko cukul enoni bene gaining gibedo ki twero man lok ma pire tek ma myero wun wunen ki lutinowa eni diben ngom okwe gi onen gudwok dwonwa. Man kokona tye kakany, ci pe aloko mapol lok nongo pud wamito winyone ki bot Rwot, ci en waneno gin tye ka yelle, koni ka dok obino mutwinge waloko. Apwoyowu twatwal me wek An apwoyo twatwal mego. Lady Grace abino boti. Apwoyo. Lok bene dong kiloko mapol, lok mo tutwal ma dok an aromo medone pe, ento en kit me lok me neno ni cukul Lunyodo ki lutino myero gungo guti kacel pien lutino enoni weng wa lupwonye ni bene gitye ki lutino co eni tic pa dano weng en aye ka ma myero obed tek ni kineno ngo ma tye ka timme ki ngo ma pe gitye ka timme i cukul wek lutino gukwan maber pien kite lok mogo ma ngo gine cilabasgi ki lok acamgi ki lok me jami mukene ma lutino kwo pa litino pien cukul-li bene pe kicito ka kwano pwonyo myero bene pe obed kwan keken jami mukene bene myero kipwony kit me kwo kit me lutino bedo kwede weng myero kimedi yeah so an aneno ni pe dok abimedo dong jami mapol kit ma ineno jo ma gang-ngi gin aye myero gutitiwa pekogi ma gang tutwal ka wek waniang apwoyo. An apwoyo tutwal. Charles, amito bino boti. Okay, apwoyo matek. Yeah. Apwoyo panelist weng. Um, week mukato ni wabedo ki lok mabeco tutwal ma an bene ki i cwinya anongo ni nen calo wagiko ko no ki i yo ci it was very good ni at least utamo ni ki kidwog cen eni topic acel pien topic pe topic matidi ba topic madit ma konyo peke. Now, i kom lok acel ma wacako kwede last week, waloko ni ka in ineno mot kite onongo yam cukul kidoro kwede, inongo ni ki daktar bene owaco ni en ecako pwonyo leb munu wa i po ma nyute ni me a ki i P1 me cito wa i P3 onongo kipwonyo ki leb Acholi. Ineno? Eni aneno ni tye fundamental ma konye dong pe pien kwan en ma wan wawaco ni kwan-ni nongo ngat moni cung i nyim kilac kenyo ka tito jami bot lutino ci lutino en ma kitye ka tito lok botgi ni omyero guniang ngo ma ngat eni tye ka titone ineno. Man ka in igoyo calle lutino ma megwa matino mwaka kono abic mwaka kono abicel giromo wero kit wer moni ni ba ba black sheep have you any wool yes sir yes sir three bags full ento pe giwero with the right the right words ba gubiwero something similar to en wer ma an atye ka were eno ni. Ci dong ka in ipenyo lutino eno ni. Each of the words ma giloko ni giniang? Pe giniango kulu. Ma nyo ni lapwony moni eno ma tye ka pwonyo wer ni tye ka pwonyo mere wer for the sake of pwonyo wer. Ento pe tye ka miti lutino oniang wer ni mono tere ni ngo. Ineno? This is a very simple concept ma nyuto atir ni pwony ma gange pud peya kitamo clearly kit omyero kipwony lutino kwede. Ineno? So, gin ma an awaco en aye ni omyero kidok oko cen to the fundamentals. Kicak pwonyo lutino matino ni ki leb Acholi up to P4 ka dong kicako dong leb munu from there. And in that time, nongo bene gitye ka pwonyo values pa wan Acholi obedo obedo ngo. Jami calo ododo, jami calo coach gi, you know, uh, kitito bene bot lutino uh, ludito mogo ma onongo tye i kin dano ma gu shaping society ma megwa gin bene gucak ngeyone o dano calo okot pa Bitek ma gu gingene tutwal i lok me coyo buk pien ka pe gu identifying ki dano ma megwa ma gubedo ka tiyo tic madongo ci bene pe gibedo ki connection moni ma nongo mitte me paco ni ineno so an mega aneno eno ni is point number acel aya ka dong in ibino kombeddi calo pien dano oa ki i camp ka kidwogo kwede paco dong man kombeddi dano tye ka yele ayela me ngo me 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 rejuvenating kit kwo me society wek obed maber ineno inongo ni vices dwong ata i kin dano ka an akwanyo kong vice acel calo botwa kwica inongo ni ka pe ceng abicel ci nino mo acel during the week nongo nino me auction Aya, nino me auction eni ka in icito i auction in ibedo mot icako keto mere wangi keken ci ca mukene cwinyi bene ton. Those are the things ma romo affecting performance pa lutino bene. Pien ibinongo lutino matino ma nongo bene omyero obed gang nongo gitye i auction gitye ka tiyo tic mogo ma nongo dong pe bene nongo rwatte ngat mo pe ka supervising gin and it's not just auction romo bedo night club romo bedo bene just gure mo calo ka neno odilo gi eni ci inongo ni these are things ma kwanyo lutino ki i set up ma megi me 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 gine me gang ma nongo myero gubed ka tiyo tic me class ma nongo myero submitting calo orwone inongo ni pe nongo otiyo tic enoni. Ki dong wan ka eni we have uh, a system ma waneno bene jwi and even our children tye ka taking advantage of system ma kany-ni. I schools pa lutino calo i primary dano madwong ata tye ka attending parents days ma nongo kiwaciko con tye wa i timetable ma ki publishing bene con. In icito i parents day eno-ni ka neno performance pa latinni ka rwatte ki lapwony wek lapwony otitti kit latinni tye ka tic kwede in terms of different subjects. Ka ka moni bene weakness tye iye lapwony bene biwaco kit omyero bene ki rectifying problem moni ma nongo latinni tye ka going through ni bene kiwacci. And pe icito pi cawa man manok ba myero icito ma nongo iyubbe and you spend a good amount of time ki lupwonye weng ma pwonyo latinni ineno ci inongo ni at the end of the term ka peny dong obino in macalo lanyodo nongo itye ki expectation ni based on information ma an anongo ma abedo ka cito kwede i school latina omyero performing maber ka latin pe performing maber gwok nongo dropping by just one point below ento pe dong nongo poto totally ineno wa pien nongo kibedo ka neno progress pa latin throughout the year eni ka in icito paco pe nongo nongo tye so aneno ni one of the things ma omyero kitim en aye ni ki recommending ni there should be a continuous monitoring of performance pa lutino in schools. It doesn't matter whether it is P1 or nyo it is P7 ineno they are all kids ma they need to be monitored eh munu gin an aneno eno. Ki dong gin acel ma bene dok atamo ma tye related to lok me cam en aye ni pingo pe kiweko schools pa gamente bedo ki farm ineno schools pa gamente obed ki farm minimum of maybe 10 acres onyo makato ka twere ma kombeddi in every local government inongo ni. equipment calo tractor ki ngo gini tye schools gine schools eni onongo kimiyo tractor igi gipuro poti oko ineno and lok me cam would be supplied from the school farm and ka imiyo kadi nyuka keken bot bot lutino kwan onyo even bot lu staff this will increase the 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 attendance kong ki dong bene uh, performance neno these are some of the things ma aneno pe dok onongo tek tutwal watye ki plenty of land ma kombeddi pe tye utilize dano tye ka mito kwanyogi these are the things ma onongo romo konyo wan bene me safeguarding ngom ineno but most importantly it would it would it would help towards uh, towards uh, lok me uh, performance uh, improvement anene kong waneno ene matek uh, kong agik ka kany pi kombeddi but the topic is very very wide and and very important mito kineno in a structured way ka recommendation ma kimiyo bene kinen kite no ki, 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 ki implementing kede wek no at least pien I'm sure ka ki, ki recommending jami i kin jami ma an aloko eni we will see some improvement me ada ni bene an apwoyo kong agika kenyo i kombeddi Apwoyo tutwal Charles. mm. An amito cwako tutwal tammi ma in ikelo uh, school feeding program obed tye. Mm. Mm. Pien me a ki gang odiko con icoro toyo ibedo i school the whole day ma gin the only thing ma gwok itimo en imato pii. Uh, kwan me tek tutwal. Mm. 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 Mito school feeding program obed tye me konyo lutino. Mm. En no gua i gang bene ma nongo cam pe so it's really a very important recommendation. Amito jolo Reverend Dr. Alfred Banya en odonyo dong lacen. Mm. Ma dong tera bene in the, pe dong wa inwoyo the, the first part. Alfred wabedo ka loko pi lutino ma gupoto piny-nyi. What can be done to help them? Mm. Nino ca kono in our meeting I raised that issue which you're familiar with. Mm. You know, we're moving to the next part. Wamito po i kom lutino ma gutimo maber ma dong wawaco niya yogi obed maleng gucit gunong pwonye i, i secondary school nyo i institute nyo technic nyo i teko. Mm. A dong lok acel ma a ki bot Rwot bene ni lutino myero guwiny pwony. Mm. Mono gin ma pire tek tutwal ento tekke tye. Mm. Um, i, i meeting ma an atimo on Radio Maria, lapwony me Sam Baker waco ni i class ma nongo en tye nongo lutino dong wango more o dong gin ma nongo dong guyuyo nyo gunyamo nongo moro wanggi o dong mono jami ma weko lutino pe twero winyo pwony ki dong kombeddi watye ki ngo modern technology social media ma latin ka ka winyo pwony nongo tye ka neno social media. Mono gin ma weko gengo lutino winyo pwony. Ki dong kwed kwed ma uh, American military otimo giwaco ni ka in ibedo ka lok aloka ki dano latin winyo lok ki in tungi ka timo ki tungi ma nongo pe oniang gin ango ma in iwaco. And they only remember 5% of what you've said. So there's limitation. Ni lok ca ducu. Hmm? Lutino winyo, it's only 5%. Ento, that percentage can be improved. Ka latin tye ki notebook, kalam, hmm? Lapwony loko en making point. Lapwony loko en making point. That will improve the retention to 50%. Ma nongo dong lok ma lapwony dong ma latin winyo. So, first step ni latin myero omak kalam ki notebook or making a point. Pe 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 oter ire kadi latin ma kweri muter ire, it will only retain 5%. Ento ka go making a point, that will improve it to 50%. Aya, gin dong gumel ni ka latin acting on those things ma giwaco ni, guess what? It will bring to memory the rest of the thing and they, rem they remember much higher, you know. So keto teach is very important. And that's one of the area man I mean that doing here. Me, let's put in place. Um, lok me goals, goals calo ni ka wunu um, amito making analogy ki odilo. In ka itye ka tuko odilo, ituko odilo kuni ineno ngo golo pa your opponent ni myero wagwe odilo water kunu. Pe dok pe dok imoto moto odilo i gol-li. Imoto odilo i gol-li. That is your focus. Same way we can actually help children to set goals. Um, wutimo maber an um, akel Bible verse. A Bible verse ma tye i Luke um, chapter 2 verse 52. Um, Alfred would probably remember that by heart. Luke 52 verse 52. Just as a preamble, let me say we don't we know very little about Jesus' childhood. And I'll tell you why, because Jesus spent 7 years in Africa, in Egypt. People know ka you don't advertise it little little oh they, they, they are there for safety. Kare ma dong o 7 ene word bino ni a Herod oto dong kidwok dong latin no. And 7 years significant. Pien latin dong nonge i kome. Dong bene tye ka tamo ni gin ango ma an myero atim. So kadi bed pe wangeyo ka gwok nyo Jesus okwano i Egypt nyo pe okwano ento pwony ma lunyodo obedo ka pwonyone nono o i stage ma en dong tamo ni an gin ango ma myero atim. So we know very little about Jesus' childhood. But we have that verse in Luke chapter 2, verse 52. Ma waco ni, I've got the Lemon version. It says, "And Jesus increased in wisdom, stature, in favor with God and man." Kind of he translating it into ordinary language. All it means is Jesus grew intellectually, he grew physically, he grew socially, and spiritually. So there are four areas of growth and development. And this could well be areas of goals ma latin kiromo setting. And rat ki lok ma I think gina mego kelo ni lunyodo ki lupwonye myero guti kacel work kacel, particularly helping children with these goals. What intellectual goals do they have? What physical goals do you have? What social goals do you have? What spiritual goals? I mean, let me show an example. In the intellectual area, ma bene wagur kome, latin myero tim homework. Homework pire tek ma dong mego pe twere. First of all, in the years of gina syllabus, me a, in Uganda, waco ne tek pien from senior 1 to senior 4 kare no no lutino mwaka gukato. And in this country, in the UK, latin tye kwan at 16. At 16, even if lapwony pwonyo at supersonic speed, they will not cover the syllabus. But how will they cover the syllabus? Homework. Homework is the way to do it. The homework pien latin learns problem solving. Latin learns resilience. My colleague of Alfred Konya because resilience simply means bouncing back from failure. Ka otimo homework pe no, otimo pe no, koni olo no yo ni ah, oh, gitimo gidel. See, they get through the homework. And they learn resilience that way. So it's very important. But it's not only important for now to cover syllabus. In later years, one common interview, ma gipenyo lutino. Ni have you ever failed and how did you deal with the failure? Ka ngat mo waco ni an peya failing, awaco in lagoba, pe ibinongo ticci. That's my opinion. Pe ibinongo ticci bota. Because you're telling a lie. Ento ka latin waco yes, kare ma an atye ka timo homework, ayele mada, atimo pe anongo. Ento wang oyabbe dong acako nongo no. Then yes, nen eni latin ma pwonye. They have learned. They are resilient, you know. Amiyo tic ki latin eno ni, you know. So it's very important. That's one of the examples. In the physical area, latin grow physically. That's true. But the area of weko kom obed yot, pe ibed ka nyamo gino mo ma gwok kodi nyo bayo, pe ibed ka mato jai, tuk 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 odilo, ngweci wek komi obed yot, cam, nin, pol lutino pe nino pe dyewor nongo tye ka neno social media. Those are things which can be problems, you know, for their physical health. Ki dong ber, mego okelo lok ni lunyodo ki lupwonye myero guribbe guti kacel. An atamo ni ka latin tye ki this such a goal, that would be the focus for latin me tero bot parent ni atye ki goals eni bot lapwony how can we work together they play around with it they pray about it weki okony doki lunyodo bene how can they incorporate particularly lunyodo dong nongo gin lutino dong we can't expect them to grow physically but they can grow emotionally and spiritually mature wek gukony kor latin eni and that was some of the examples ma areas of goals um, pire tek otwal um, amito ni kong Omera Alfred ko obino kony kore ki lok-ki pien when you talk of things like resilience is something that is very clued up about. Ber an apwoyo tim maber atye on call so jami ne odiya dong gin adonyo late ma bene gwok aloko wiye wiye ci bene aa an apwoyo atemo winyo ka tum pa lok ma omera ogine otito ladit olak and acwako tam ma en omiyo ni weng tamma ni omyero kipwony kinong lanyut ki jami mogo ma tye kany ma wan oneno ni calo kit lunyodo kilwongogi kwede gilubo kor tic pa lutinogi ki jami ma kumeno. Ki bene gin ma bene odonyo i cwinya aye lok ma en owaco ni pwony atikane kit kwowa macalo wan Acholi omyero ki gine kipwony ki lutino. Eno ni roco paco oketo calo kitwa macalo Acholi kwowa nongo bedo nining? Woro i dog gang bedo nining? Woro ludito bedo nining? Eno-ni ducu weng kiryeyo. Tekke aye dong tye ni kiketo i tic nining? Pien ka lutino woro ludito, giworo dano ma paco ci giwinyo lok. Ci dong lok me resilience ma daktar waco ni, resilience latin ka nyo in ngati moni ka itimo gin moni loyi, itimo gin moni loyi. Kit me kita mono wanyo ni bouncing back ki pe iromo bouncing back keni. Kiketo guti me gine resilience itere tye en yot kom myero komi obed yot. Ka in itye ka nyamo jami mogo ma yogo wii oko nongo komi dong pe yot ka itye ijaye ki jami ma kumeno. Ki guti me aryo ni omyero ibed ki gine ki dano ma konyo kori ka calo i dog ot, i family, i community ma gikonyo kori wek ka gin mo otimme marac in nongo itye ki ngati mo ma in iromo gine penyo tam bote ci miyi tam maber. Ci gwok ka itemo dok jami-ni eno i yo mapat, ci diki maca gwok adwogine bedo ber. Ki me adek, lok me neno ni in myero iwore kekeni. Myero inge ni itye ki gine, ki resources ma megi ma in iromo, itye ki diro, itye ki mic ma ka kikonyo kori ci diro ni eno iromo kati ka maleng. Pi meno ka gin mo oloyi pe myero itam ni dong pe itwero. Omyero inen yo me yenyo igen jo ma tye cok boti, lunyodo nyo ka pe lunyodo ci jo mogo ma tye i komuniti ma gitye ki diro. Ka lapwony bed ci lapwony. Pe ibed ka to laliling. Omyero ipeny peny pien wan lutinowa kare okene gilworo penyo peny pien ka ipenyo itamo gwok ka ipenyo gin ma ipoto itamo ni pe ingeyo piny ento kany ki gine ki encouraging lutino ni myero ipeny peny latin maryek ma penyo pe tye peny mo ma nongo nyuto ni in laming nyuto ni in ngat mo ma nongo imito gine imito ngeyo piny. Ki dong tye diagram moni en me resilience ma jwi atiyo kwede tye ineno ka ot ma kiumo ot ma kiumo ka calo ot acholi ni inongo kare okene nongo kicomo jami mogo i gine i gine gin ma nongo kitado ki lum nongo inongo ni kicomo jami iye jami-ni eno nongo ka piny odiyo dano ci kiwoto konyo kor dano. In macalo dano bene myero ibed ki jami mo ma nongo tye i wii. Pwony ma nongo kipwonyi ma gwok dadani opwonyi kwede nyo kwaro opwonyi kwede omyero iket i wii pien enoni ngec me anywali ni eno ka piny odii kare okene romo gine romo konyi. Ci dong ka piny odii adada myero item tamo ni ah kare macon onongo kipwonya nining ka peko ma kuman tye i koma ineno ci iwoto jami ni eno ka muno waco ni jami ma nongo tye i attic ma nongo jwi pe kitiyo kwede ento ka piny odiyo dano ci kiwoto an dong aporo ki wan Acholi nongo gine nongo tye gin ma kirwako ka ma kitado Wang kaka. Wang en eno yes yeah so those things are important so yeah ki dong me agikki awaco building resilience mito nongo jami tye ma in iromo gine ma romo konyo kori Kare macon inongo ni lutino ma nongo gucito i kwan calo secondary school, i university gidugo inongo ni gitye ka miyo kony i schools mapatpat. Lupwonywa mito ki gine ki kony korgi. Pe tere ni nongo myero lutino eno dong gule tic pa lupwonye ento nongo gikonyo kor lupwonye. Giromo tic ki lupwonye i kare me yweyo ma Atikane tic pa me roco paco eni program me konyo schools ni myero kinen program ma tike ki secondary ki gine ki primary schools kitye mere ka konyo kor secondary schools ento jami ma omera oloko ni weng ka pe tye structure ma romo konyo kore ci pe gine pe kiromo keto i tic ci enoni myero obed e program one of the programs myero kitim a volunteer teaching assistant gine uh, uh, scheme ma nongo ki recruiting lutino university lutino ma nongo tye i teacher training ma nongo gudyere ni i yweyo ka wan odugu wabikonyo kor skul eni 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 wek gu focusing on upper primary P5 P6, P7 me konyo korgi you know, with intensive gin program me jingo pwony ma nongo ginongo i gine i school. And it could be an emergency gin intervention ma kiromo keto ko i tic. Pien jo ma tye i kwan dong gitye, ma gidugo i yweyo bene gitye. So enoni romo konyo kor dano wek structures mukene ni kiromo medde ki, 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 ki ketogi ki ketogi i tic. An ma tung bota wiye wiye en aye eno ento apwoyo mada dong abineno recording me neno jami mogo ma wun wugine agen ni wuloko jami mabeco mada pe dong amito gine pe amito nwoyone apwoyo. An apwoyo tutwal Alfred ki ajolo tammi ma ikelo ni lok me volunteer teaching assistant ni pire tek tutwal wek okony myero ocakke at primary level wek okony kor lupwonye pire tek tutwal. Man aye ka panelists mukene myero dwogi lok eni ni lok man me gine lutino myero guwinj pwony-nyi ki tam mogo ma an aketo iye ni setting actual goals weko lutino focusing. Okay. An atamo ni gin ka amed ba? Yes, medi. Mm. Yeah, gin acel ma kiwaco wiye wiye pe ki emphasizing en aye jami ma distracting lutino ki kwan kwo atata me cito kono i i night club nyo i bar nyo ka ka mogo ma kiwilo kicato iye cai. Atamo ni enoni lutela at the higher level myero gunen ni ticgi eno me neno ni kabedo mogo ma kiti enoni ma kicato iye kono jai kono ngo ni kicito ki gino ki keto tere Dok lutino myero pe kiyegi odony i bar ki night club ki ngo-gi. Age limit myero obed tye. There should be some system of supervision ma lutino ma kumeno ka kinongo kitugi dwoko loko bot lunyodo, lunyodo bigamo giko. Lakwidi gamente manok aye wan onongo loc ken lok man mene ma jai onongo peke i bote wan i amin lok jai dong ocakke pud kom kare ni ma bene angeyo ni kikelo akaka me neko kaka ineno jai onongo en gin mo ma pe bene tye i kwo pa dano i Acholi ci tela matir aye myero gukemme ki lok kit eni me neno ni kabedo mo keken ma kicato iye jai, kabedo mo keken ma kiye ni lutino odony iye macalo ka mato kongo nyo ka myel enoni myero gupot ki fine. Atamo ni tye very very important pien whatever we try to do ka ce inen ni kabedo ma kumeno distracting lutino ko balo kwan pa lutino lunyodo myero bene guket tek me neno ni lutino gi pe o i kabedo ma kumeno yeah atamo ni mega agiko kuman. An apwoyo tutwal. Yeah. Yeah, actually those points. Charles also made that point, yeah. Lady Grace. Man man loke wai me neno comment ma gwang nyo dano tye kede. Comment mo ka comment ma kiketo ka eni comment pa Diben en aye myero en en oromo gamone. It's a personal one I think. Diben pe. Ngat ocwalo keto message mere keken aye gin ma atye ka pwoyo Jimmy. Eni keken Jimmy oketo wa message mere Okay. ni Tim tim. amoro amoro eh Okay. so en keken. Apwoyo Yeah. Tim, yeah. Okay. Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. Oh, atamo ma gina atinni dong wan wagiko kany. Okay. Mm. Apwoyo tutwal dong apwoyo panelists for their contributions. Apwoyo matek. Eh, apwoyo luwinywa ma guwinyo um, atamo ni lok eni um, wamito ki kiket kico piny weki oo bot roc paco mm. Mm. myero kiti kwede tutwalle me cungo i kom lutino ma opoto piny ki dong me neno ni jo ma gimedde nyim ki kwan lunyodo ki lupwony myero guti kacel me jiologi mm. Mm. Yeah, weki ki dong lok me goals pire tek tutwal mm. Pien goals Mm. weko lutino focusing mm. Mm. Yeah. Adwoko boti bot Lady Grace dong to close the program. Okay. Okay, dano apwoyo, apwoyo viewer, apwoyo panelist weng, apwoyo contribution pa dano weng kacel acel. Obedo maber mada. Mm. Ki viewers ma guloging in wapwoyo. Um, uh, donywu ki, ki, ki lok, konyowa ki lok ma tye pien ca okene tye jami mukene wan bene pe wangeyo uh, ki gang kuca pien eni lok ma gang. So apwoyo. Atamo ni gwok cabit abin-ni kong dong waneno ngo ma tye lok eni pud wabidugo iye eh, i anyim kadi pe wadugo cabit abin-ni wabidugo iye anyim. Apwoyo. Wan nongo wa mere jo joka malo odong puta ber eh, Okay. ka ma tye Pwoc. iye ber.